atá aráiste? Bia. Cé é chuig móide trí? Hain. Cé é tíomh atá ag tríntáin? Tia. Cén post atá agat? Ors Neutron. Cén tír na bhfuilmuid? Spawn. Cén ever hagan díreach ribh nócaní? No. Cén tír as a dagan pizza? On rank. Cén tanmhí a deran quack? Roger. Anam ní daháin bhrat na haireann. Durham. Céir é an chundé is mó an éireann. Here V. Céir de úsáidan tú le gléach a chur goine aigen. Céir de úsáidan tú le gléach a chur goine aigen. Thomas Jim Múinteoir Jason Ra sé sin níos Jackra nó níos éascam ná mar capú. Oh, shit. Tá sin an Jacker. Tá sé Jacker. Tá sé dúláán a choidir tá tú faoihrú ama an stras an bhfuil tú chorálas ar mohíonn tú an stras. Oh, shit. Tá sé chorálas. Well, Múinteoir Jason Cuir Cúla4 an féidir an scóir sin í eabhna dom. Múinteoir Jason ó Scoil Etchen Naofa san iarmhí is féidir am a dhéabhnú dit go bhfuair tú 8 pointe! Maithú Múinteoir Jason rockam a trasna go clór na Guinearí. Ná bí bhuairtha Múinteoir Jason ó Scoil Etchen Naofa san iarmhí tá má díreach héis tús a chur leis an trán a gceis nua GASTA mar sin tá mé lán cínte nach mé tú ag an món ag dearan na scóil bliana ná bach leis na scóir na seo ar fad. 8 pointe an a láidir mar scóir. Bhfuil tú sásta lei sin? Tá sé sin cearcalóir, go bhrálam bheith idir éag nó fithe ach sin é. Barlinn ar fád a bheithús an seo ag scóir an a láidir. Múinteoir Jason bhrí tú tharbóir ar fad an a bhuiach